čista obrana. Tu je. Tako, bravo, Kuba, tu je. Bravo. Okej, podigne u... Bravo, bravo. Aj sad prvi kreni civilno, bez rukava. Bravo. Sad namjerno baci rukav u stranu i kreni civilno nazad. Ajde. Tu je. Tako, bravo. Tako, samo idi. Hoću mene dirati. Tako, bravo. Tako, bravo. Tako, dobro. Tako, bravo. Sad uzmi rukav i uđi u nju s visokim rukavom. Tako, drži ga, bravo, curica. Bravo, stisni u bočni. Kuba, ne! Bravo. Tako si, dobro, bravo. Tako, bravo. Uđi opet u nju oštro, samo oštro. Tako, čuvaj, Kuba, čuvaj. Bravo, čuvaj. Tako, bravo, čuvaj. Tako, drži ga, bravo. Kuba, ne! Bravo. Može? Hej! Ha! Bravo! Hej! Dobra si bila, bravo cura! Tako! Jako si dobra, da. Okej, ajmo sad još jednu kontru. I onaj vrag stisni u bočni, jače odrekni da pusti i priđite. Okej? Dobro. Ne! Ajde. Bravo. Ale ne, daj mi 10 metarsku. Dobro. Može, aj digneš ju u obranu ili onako jedan dio podnik, na godinu dana nije ništa.